Díriú, agus fáilte go dtíon rang ceol. In neamh bímas fáilim faoi rithim agus buile. Sa cheol, bhach muid caoinú faoi rithim agus buile in ús ibhreachaí sa mata. Mar hampla, an rithim is coitinsa sa cheol na chead bhuile in ní chéile. Mar ha. Híon, dó, tí, cethair. Híon, dó, tí, cethair. Le ibhreachaí sa mata, bhacht an na hoscríbhanú sa ha. Híon, agus híon, agus híon, agus híon, chuim le cethair. Ach sa cheol, seachas san ibhre híon úsáid, bhacht muid gúsáid chead cróise in ní chéile. Se that cróise ná an symbol le buile amháin sa cheol. Mar hin, híon, dó, tí, cethair. Híon, dó, tí, cethair. Aríist an ús mata, tá mas an ibhreachaí se a brise síos ibhreachaí níos lú. Híon agus le, agus le, agus híon, agus le, agus le. Agus tá sé sinna le chorm le cethair. Agus mar rinne mas níos tuisce, an nónid híon, bhach cróise agus cróise. Agus nónid le agus le, bhach an symbol le rá cumann againn. Mar tá luach le bhuile ag na chumann amháin. Mar hin, rá cín le chéile, sinna chorm le buile amháin. Mar hin, an nónid atá, scrífach muid nús a thutha. Cróise, rá cumann, cróise, rá cumann. Ach le na sé dhéanamh níos éasca gon hain, chorm muid focail leis. Cróise leis an focail teach, mar nílach buile amháin ag a focail teach, agus bóthar le rá cumann, mar tá rá leabhfuil le scipaí ní chéile sa focail bóthar. Mar hin, atha le chéile ná teach, bóthar, teach, bóthar, teach, bóthar, teach, bóthar. Híon, dó, tí, cethair. A tí muid ceann cinn teile. Bís an ceann sé híos. Rá cumann, cróise agus cróise. Bóthar, bóthar, teach, teach. Bóthar, bóthar, teach, teach. Híon, dó, tí, cethair. Bóthar, bóthar, teach, teach. Nis, sa máile, tí a cuppa ceann gan na pátrann sé dhéanamh sibh féin, agus tá cróise agus cumann, agus b'fhéidir go mbeadh luach cethair ag na cíní dhéanamh sibh féin.